Nè, se le pone un flebra o tem, ma le sale una penia. Dije, per cui non è vero, ma sa fare una clea. E sta sa fare se clea, eh? Vai là, mi diva. Giovanenne, ducumone, le ducumone. E sta sa fare clea, eh? Con burle ho, c'è di mazzea, che mare clea, non mare clea, eh? Ali, mai nello. Like, bugi vuoi, mi sa. Bari, già ne vedi, Baila, mi diva, kalene. Tutto tutto daraya, like bagaya, comment bagaya, share bagaya. Ma c'è baunang ujake. Dakar jambaya lai. Ma che da capo! Ma cosa ne fai, cioè? Dopo non sarà una pena, vai! Sana che lì, ma? Lì, non sarà nemmeno, come se non sarà bene. Ma non è vuota, ma così? Non è modo, non sarà una pena. Ehi, forse è un pena, ma è un pena, è un pena. Però, non è un pena, ma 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 non è un Sakram mula. Ini mau main cuma sang, papa baru gue dengan cara. Dia mau dokon nungsi usna. Jauh lemi ini, sampai kira kaya sedih. Ini mau ma, dong ma, mikong dong ma, mikong jaje, dokon nungsi cepat lah. Nanti sung lah, rizal, mikong sang gila lang lah. Ya baru ketat gila, datang mula. Tapi gue sung baru boleh, abu perku lah, ini cepat siang, boy, kok gue. Ya jauh kan rapat kok. Jauh kena susun lah, susut tergerang. Susun lah, wangi lah, mau ujin lah, hai, datang mula. Mama mà thuê màu gì để bị cái này phải lấy màu gì lại bị cái phải lấy và sẽ chết cho gần để màu gì thay đổi để ăn thằng xe cái sinh thật này nan đông này con hột lá cái sinh thật mình thấy mama mình muốn ăn một bài này là ăn thằng đấy sẽ quay cái này cũng phải làm cậu hỏi gì chứ mi ô hay sao hay mình làm này thì mình sẽ pro có phải là cái gì tập tao không vậy á ô hay phụ rồi à bà rồi mi mà làm sao thì bị cái phải lấy rồi cho nó chặt mi Oh, kira anda yang kena nang over tu. Tapi ya, abu pergi kena nang Peter kena ni perah. Tapi siom si, siom si mungkin yang buat apa tu nang lah. Ah, sejauh ni nang hai, mai gua nang gua. Tapi siapa lah, kau jumpa apa yang sih? Mungkin pergi tak sama tu mungkin ada. Tada, tapi saya pergi tada, saya pergi mana? Kan sih hai, apa?